Üha kallinev kütus pitsitab ettevõtjaid ja vihastab autoomanikke. Vaatame, mis on hinnatõusu taga. Kas tanklakettide ahnus või ebakindlus maailma majanduses ja poliitikas? Kui me hakkame ka vaatama, et mis on väga suurte hinnatõusude või hinnamullistuste aegadel olnud, siis tavaliselt sellel eelneb Ameerika Ühendriikide presidendi käik lahemaadesse. Kas see on vandenõu? Ma ei tea.